Bore da, mae'n chwarter wedi 6, dwi newydd godi, dwi am wneud hyn yn barod a dwi ar y ffordd mewn i hwb Ysgol Heol Y Celyn lle da ni'n edrych ar ôl tua 30 i 40 o blant yr wythnos yma. Mae yna cannoedd yn marw pob diwrnod o'r haint a mae rhaid i ni gwneud pethau o ddifri. Os da ni ddim yn mynd nôl, a dwi yn gobeithio mi fydda ni rhywbryd yn Mehefin neu Gorffennaf yn mynd nôl, poeni am y plant na sydd yn mynd i'r ysgol uwchradd. Dyma ni, mae'n 7 o gloch, dwi newydd cyrraedd yr ysgol, mae Ysgol Heol Y Celyn yn Pontypridd. Beth yn o'r rhaid? Mae rhai o glanhawyr ni yma, maen nhw'n gadael nawr, wedi gorffen i shifft nhw am y dydd, mae rhai yn ni'n dechrau i ni. Mae'n dawel. Dim sŵn o gwbl. Dim fel fysa fo amser yma'r bora fel arfer yn yr ysgol. All y llywodraeth anghofio am cael plant dan 11 i cadw 2 fetr i ffwrdd o'i gilydd. Mae hwnna jyst ddim yn mynd i ddigwydd. Ac mewn rhai dosbarthiadau mae yna plant yn eitha agos i'w gilydd. Dych chi'n mynd i cadw plant 5-6 mlwydd oed. I beidio chwarae gyda'i gilydd. Dyna'r unig protection sydd gyda ni ar hyn o bryd. Da ni'n gofyn i bawb i olchi dwylo wrth ddod mewn. Mae yna chyri o fenig wedi dod. A mae yna mygyda bach gwyn fan hyn wedi dod. Hein di'r rhai cynta da ni wedi cael yn yr ysgol. Does dim un aelod o staff wedi cerdded i fyny a pigo mwgwd lan eto. Gen i deimlad mae hwnna'n mynd i newid cyn bo hir. Nawr maen nhw'n rhoi'r arian mewn i'r cyfri banc sy'n bechod, dwi'n teimlo. O'n i'n hoffi'r ffaith o'n nhw'n dod i'r ysgol i casglu bwyd, o'n i'n cadw cysylltiad gyda rhai o plant bregus. A mae gyda ni eitha tipyn o plant bregus yma. Alla plant sydd cael eu camdrin, alla wedi gweld trais yn y tŷ. So, maen nhw'n plant emosiynol iawn. Maen nhw'n sicr yn mewn teulu lle sydd ddim gallu ymdopi efo newid. A wrth gwrs, da ni'n sôn am plant falle sydd ddim efo llawer o beth yn y tŷ chwaith. Mae hwnna wir yn poeni fi. Ac i feddwl, maen nhw'n mynd i fynd misoedd heb addysg, rhai nhw heb weld ffrindiau, a be fydd y problemau fydd gan y plant yna pan maen nhw'n dod nôl ata ni, be bynnag daw hynna. Mae hwn yn gallu bod 6 mis tan ni'n gweld nhw. Ond beth sy'n mynd trwy meddyliau nhw, be maen nhw'n gwneud yn y stafell, be maen nhw'n gwylio ar y cyfrifiadur. A dwi yn edrych ymlaen at y diwrnodau lle pan da ni nôl yn yr ysgol